Singapore a phailei umlou pi chu. Kanglei jong umlou pi. Hello, muntina um kasopite ho, tuni nikho a hi, hiche video hin ve jouse nabonchauvin kahin lem uvin. Chule, ka video a kasei ding dol ho, kasei masang ngei in, lungset tah in video hi apat a pat in achaina gei phatecha neihin vetpi uva, kathusei ding ho phatah a neihin ngailhahpi diuvin kahung tao masa in, ajeh chu ken jong poimo tah khat a kahet ahin. Point ni a, ni kahin kisem in hiche point ni hi, number 1 na a hi, inlanga um a agent a kipei ho koma, agent a kipei ho kiti le chun nahethem lou diu ahin. Singapore hung dohna dinga inlanga agent a kipei ho koma lunggel ngehna sei, lunggel anopna hihen, anop louna hijongle gaseidohna dinga hiche point number 1 na a kahin koi ahin. Number 2 na a chu iti ahile, chapang chacha genthei tah a hung doh a, insung mi hon, pam a itobang a genthei athoh am ti hetpi louva, lunggimna ahin pe jeh uva, mi agenthei ahiloule alunggel jat jat nei um da pon na, hiche ho a dinga jong number 2 na a point, number 2 na a chu kahin nei ding ahin. Amasapen a kaga seinom chu ahi ahile, inlanga um a Singapore hung doh theina dinga agent a kipei ho, amaho koma kaga seinom chu ahi ahile, henge, agent pu anom poi, aha ahin ken jong kahe in. Aning akah ima jouse, mi nacha, nahet khah lou popo chu nacha nanao tobanga nasin uva, naboipi uva, nahin soldoh u ahin na, ima jouse naboipi uvin. Apha e. Hiche a chu imacha kaseinom poi. Ahivangin, kei seh kahipon, hiche langa um ho jong, mi atamjo, lunglhai louna hi um sausau jeng ahin na. Kahin sei ding ahin, nangainom leu, nangainom u, nangaida leu, nangaida u kati jeng ahi. Ajeh chu, eiho kikah a kingailutna alhasam cheh cheh in, ikikhen cheh cheh uvin, ikimuda cheh cheh uve ti dam khat in i um uvin na. Inlanga hi kaseinomna pen chu interview a dinga agent ho in mi na in a na umpi uvin, neh le chah hoi ma jousen nabolpi uve. Henge, nasin uvin na hoitah in. Nacha nanao bangin na umpi nauve, naboipi uve, nalhaida ding jouse nalhai uvin, naboipi uvin. Ahivanga kadeilouna pen khat hi, nakom uva training a dinga na umsah uva, phailei natoh lai ahile phailei na natohsah uva, ahile kanglei ho po a, hitia nangho lou ho a napui uva na natohsah ho hi. Singapore a phailei umlou pi chu, kanglei jong umlou pi. Training nabolsah tah ngal uva ahijongle, hiche langa ache ding thei, practical a bol thei, practical louva bol thei um ahi chu. Hiche a um ho chu ironing ham practical a nabolsah thei chu. Thil dang dang ho chu seipeh tho jongleu chun tulai a koimacha mingol behseh, mi khangtou lou behseh um talou pi a. Phone khang jong hita. Washing machine a von sop ding ham, ipi ham iti jongle, hiche langa hi automatic ngen ahi chu. In langa khu iti a le khun atamjo khu ga kisei le, isop ta le kiladoh a ikhun a kisop na ket ket kivol le le. Akikhet dan chu na. Singapore a in toh in langa in ho jong kibang lou pi chu. Nakom uva training ijat jat lahsah jongleu chun, hiche ho in chalo dan ho chu naseipeh tho uva ahile henauvin te kati nom ahi. Practical a nabolsah diu ho vang chu ironing ho jong ken kadeimo pon. Thil dang ho vang hi seipeh tho jongleu chun koiman ahai lou ding ahitai, ahet them diu ahi. Ahijeh chu timing ho ajui thei pouve pi te ti jongle, henge, nikhat nini chu nabolsah thei practical a na. Ahilou le naseipeh tho thei jeng u ahi. Chuteng le ahi dan dan a, abang bangin nasangkhol neo, natoka neo ho kisan gei gei a nasopsah uva. Hiche ho chu kinoisena alut e kati nom ahi. Ajeh chu chulanga ana umsa a, in langa ga potdoh a, ahilou le agent ahung tuh phat na chu mi jouse noiya kitholsah jeng ding gel ho. Agent a na kipei jeng man uva chu mi jouse chu na noi uva thol, kithol le le diu hilou pi uva. Chuteng le agent na hinau khat a chu na kom uva mi na umsah laise uva chu nanghon na kivet diu tina ahitai. Neh le chah hihen ipi lang hile. Nanghon sei le chun agent na pan lou jeh a na het lou ahi. Bol le chun hetan nate nei ti mai thei uve chu. Tulai a hi mihem akhangtou poi, aphaltou e, ahilou le anei jou poi, ipi ati e kiti jongle. E tha a mol kang a toh thih khang hita lou pi a. Hiche lo, hiche bol lom lom chu koima cha um ta lou pi chu. Hiche jeh a chu thu chu seipeh tho thei um a, ahilou le bolsah tho thei um a na. Ajeh chu eiho igenthei thei uvin tin. Ihung kigotdoh uva ahile, kigotdoh sungse uva agent ho koma aum sungse uva khun. In lang in um u henlang sum lo le tampi alodoh man diu chu, a insung mi akithopi man diu chu. Phat maha lutsah u. Interview ho jong hi gasei dinga phone khang hita a. Kei gel a vang, interview ho jeng jong hi a in a kona abol thei. Henge, agent na hina uva kei koma aum ding, abol ding ahi nati tau jongle. Interview nikho ding ham, tuni ha anei ding ham khat le, jani dung banga naga kou uva. Jinga naneisah u le kile kit le. Ama jong a insunga chat lo thei, a inkote akithopi kit thei. Abang bang mi genthei tah hung doh loi dinga kigo a. Na koma na um sot den sah u, ahilou le. Hiche ho jeh a, ahung thaset lo jong mi um ahi chu. Na suhset, na touset uva nahon, na suh tabang uva, na nei uva. Na in ning kah uva jouse na toh ding ho jouse na tohsah uva. Hiche ho na bolsah ho chu Singapore a toh in ho jong kibang lou. Singapore hung lhun u teng le akicha dan u, kimanchah dan u, ima jouse kikheh ahi ta chu. Bu hon hihen, mimal seh seh hijongle. Chijeh a chu chilang hung lhun u teng le aumna ten jong themkhat ahil thotho ahi jeh a chu alhangpi a api pen a ironing ho ham, ahilou le pung timing ho hitabang ahi, timing chet chet a kimangcha ahin ti ho, ani u ka, na seipeh tho. Ironing ho na, practical na bolsah thei u. Kasei banga chu agent po hi anom poi. Aha a, aha ahi e. Hiche ho pa chu thil dang dang a chun akihethem in, ahivangin na thilbol ho deimo na um natai. Kei kachangseh a kahipon, mi dang dang ho alunglhai louna atam atam ta, chilanga chapang adeh a kum lhom lang ho, ahung doh ho, alungnatna, lhasetna, kei koma hi aha a, aha sei un, ken jong kapohnat ahi e. Koi chom hilou pi, kami mama, kanaote mama, ahilou le kaloi kagol mama, hiti ho bang hi. Kapohnat jeh a tuni a hi kahin phondoh ahin, abang bangin, iti ham khat a mi khat tou chu nang koma hung dinga um chu, ahung ki cancel da ahilou le, ache ding lou ding bang khat in ahung um tai e. Hiti bang khat chu ahi ahi jongle, ka passport semna a sum hijat jat neipeh ding, sum hijat kasuhlut ahilou le, kakoma na um sungse a sum kasendoh jat neile ding ti ho pou a hichan geigei a eiho ga atai kibol u kadei lou. Passport nasemna man uva jong, alut jat chunglam khel lang pehpeh gei a sum iki demand to eiho kikah. Koima cha chom i um lou piu. Na langkhat a, na sum chu nakilah le nom a ahi jongle, nasuhlut jat chet kilah tauva. Hiche ho jong hi, aning akah kisei le, kiha sei helang le, naha ngainom lou diu hin, athupi pen a chu kasei ahi. Themkhat kaga sei be nom chu, eiho jong hi, angol tahtah jong i um uve. Datmo mo i um jing uvin na ahung doh ho hi. Chilanga hi iti in iti nama jongle, nami in nangailutna toh, chilanga mi ho in nangailutna chu iti nama jongle kikhe teitei ahi. Hiche a imi isa hina khat jal a boina ato ham ipi jeh ham khat na, ikithopi got, ahilou le, ga pan ho ding, ti a, lung igel a hijongle eithat thei mihem jong itam kit u na. Eiho jong ihahsa uvin. Ipi hile, chingthei tah in um u hitin. Atheng tah sei dinga tu chunga jong kei jong eikibol cha ahi. Ahivangin ima adang kaha sei nom pon. Kei a chu keiman kakihandle thei nai. Eiho le eiho kikah ikilungset lou uva, ikingailut lou uva ahile, Jat dang ho koma, ahilou louva, thu ikilhut uva, ikisei sei to uva le, amahon ingailut diu, einoi a, einoise diu chu. Chong chu nageldoh thei lou ham kati chu. Ahi dan dan a, um sot jep jep hon jong. Ipi ti sei tham, ahung thah ho ahilou le, mi iga vet nem thim ham khat chu. Inoise jing u chu o. Mi gam a eiho le ho iga kijoh le uva, ahilou le. Mi gam a eiho le eiho iga kisujum le le diu. Nadei u ham ti chu. Chi kadei lou jeh a kei tuni chan geiya thipbeh cha um nalai kahi chu. Abana point ni na a kaga sei nom chu ahi ahile. Eiho hi atamjo hi genthei te ihiuvin. Igenthei val jeh uvin chapang cha kum lhom cha hijongle gampam a potdoh a natong hi ium da pouvin. Iminu mipan jong ihahsat jeh a ichate isoldoh u jong aumin na. Hiche kikah a kaga sei nom hi, chapang ho hi akum tam jet lang, akum tah lang ho chu iti a le chun mi khut noi in itobang genthei um jongle lunggel them theina khat anei jou tan. Achapang lang ho in, hi dinga hi ga gel a hile, genthei tah jenga aumna kah a in langa kona press a kibol bol jeng ti dan chu, i insung miten kihung doh pan bep ma, na jong kitong lou lai a, lha khat lha ni um bep, kium bep ma, sum asei pai uve na, ti ho bang hi um ji ahi e. Hiche kikah a, hiche a kaga sei nom chu ahile, minu mipa hon jong, insung mi hon, akoi hileu hen. Icha inao apotdoh na hi gampam a um hi, mi khut noi a um hi anom pon, hiche jeh a chu, hah lheh jongle, anem pen a, lha li, lha nga ho gei a hin, hahsa lheh jongle, chapang lang ho va ahung doh ho hi, koma hi, amaho lunggimna val na, sum le pai lang hahsat dan ahilou le, sum le pai lang ihung thum pai uva ahilou le ham. Lunggimna ipi pai uva ahile khun, amaho hi chapang ahi jeh uvin, alunggel pilhing lou lai ahi jeh uvin, lunggel jat chom chom anei uvin. Ahilou le, boina toh jong aum nom in na. Hiche jeh a hi, insung mi hon jong ihet them uva, ahi theina chan a, chapang lang ho hi, ihin ha lunggim sah lou diu pa hi kadei in. Ajeh chu ahung boi u le eiho mama iboi u ahi jeh in, sum le pai an ha, iti hahsa lheh jongleu hen, ahung doh u lha ijat ham khat aum jou teng le bou khun, ingaichat ho, ahilou le ilunggel ho chu, kihoutoh a, ola sei thei, ti hi kadei in na, ajeh chu kasei ma bangin, chapang val a, insung lang, ahilou le, hoilang lang lunggimna ahin nei val ho khun, alunggel lang ahung boi nom, chujongle, amahon, genthei val teng u le khun, achaina pen a, ahilou le, lunggel ngah ding anei lou khon te adung ham khat na khun, thil phalou lou, kitha ding ham, ipi ding ham na. Agel da lou u ahi, hiche jeh a hi minu mipa hon jong, insung mi hon. Pam a um icha inao ho jong hi, ahung doh u jongle, themkhat, kihet themna pa hi nei dom ute tia, chulai kikah chu kahin sei ahi in. Mihem hina a, ipi ham, idei val ahilou le, ingaikhoh val ho ti ho tile seikhel sei val jong aum nom ji in, mi ngaima thei jong kiseidoh thei in, hijongle hiche video kahin semna a ngaima thei, lunghanna thei iseidoh um mai jongle kihet them utin, kahin seilou le ho jong, jeh hetauvin, koima dang i um pouvin, eiho ding mama, eiho kikah ding mama a, ikingailutna joh uva, ahung hi thei, kihet them to theina ding uva, hung kisei ahi in, tuni a video kahin semna hichan chu hung hin tin, abul a pat achaina gei hin ve jouse nabonchauva chunga, kakipah e ti chu kahin phondoh ahi.